tas lawm, tas kub mus tsis nrau ces tib no kub ntas kub pob thawj no nqes los seb yuav li cas na. Ntshai kub ntev heev na. Tus no kub pob thawj xwb nws tus tswv yeej tso kiag na, kub thawj ntawd. Seb yuav li cas. Tus no nws tus no kub nws tswv yeej tsis tshaj li ntag lauj. Kub loj tas lauj. Tsis zoo saib npaum li nyuj kub pob thawj. Nyuj kub ntev tsis tau quav noj. Pob thawj li no los nws tsis ntshai. Nws ntshai kub ntse ua dab tsi. Kub, txhawb rau thiaj muaj sim, txhawb rau thiaj muaj sim. Tus nyuj no koj tsis txhawb rau mas tsis muaj sim na. Tus kub ntev yuav swb os koj ntsia. Nws kub pob thawj no cia li yuav yooj ntag. Nws nyuj no kev nws mob tag li. Ob hau tawv tshaj yog nyuj kub no. Xom li os tus no na. Dig rau pob muag to tiag ntawd. Koj swb tsis txawj dig kiag thiab tus daj tim no na. Tus nkaj lauj niag no tsis tshua txawj dig, nyuj kub ntev thiab tsis txawj dig. Txhaub tiag, txhaub tiag, txhaub kom thiaj muaj sim. Nyuj mas tsis txhaub mas nyuj yuav tas zog zuj zus. Yog loj ib yam no tus daj tus no tsis yeej. Kub phib yuav. Ob peb zaug pem los. Peb txawj tshaj os. Ob tug no saib no, saib no twb yog nrog ob peb cuam los. Nrog peb cuam tsis tau ntshai thiab ne. Ua tuaj tom ko kom los tom no mas. Nthe tom koj kom los mus. Nthe tom koj kom los mus. Tsis kov, tsis kov. Tau cas nws ceeb. Koj koj nws ceeb li nws. Hov ntawd, nws tom no tsis tshua muaj sim. Nws kub ntev tom no tsis tshua muaj sim na, yog Nkaj Looj tus no. Heev tas tas li. Khiav li. Nkauj kiag mas. Lub zog me zog, zog zog tab sis mas nws lub taub hau tawv, nws heev mob, nws yeej lawg. Nyuj los no ces txawm ho los kiag phab no ib yam. Tus no theev rau phab no kom tus ntawd tawm rau phab tawm. Kiag. Nkauj kiag na.